Hello guys, tam khai tongbai ko ang khai na hadi yani bazar ni muiku thong rok no kisa phunungnai tam bazar khai ka tini ko chowmin 3 packet kai ringkha tu khata hangkai obo bidini biscuit kaisa hangkai omo sauce hangkai pias tu kha hangkai yang tongo tomato hangkai lobia hangkai rosun rok rukha hangkai omo tini khai se songoi chanai daily tam chanai hangkai ba bai butui phano chana hnai berma butui kai yango khai ani logini muiku swnam sumai tongo ano hambai bono bo muiku swnamna rok kai belai kwsrang tei omo songya phano hangkai muiku sanja jora hangkai bo swnamo phumo to jora rimai hangkai ba hangkai aswkno norok saknai di tei ang songfru phunuk chinai norok no direct songbaiui camera rok khlainani ekdom bejal nango tei norok o hai khe no logi ri tongri tei kha logoi kisa naibai di video rok uko ani mui kaskai ringkha tiklaika motom sai tongkha colour naithokya phano butui thokjago ang berma butui berma kisa rijak hangka ba berma butui no hinchinai oro potol rijak lobia rok rijak jotono rijak mui rok hingkai ko yang khai o kisa tongmani yogoi rwkha obo hai khe no kisa kha logoi naibai di ani video rok tei je nai tongnai rok no.